Namê kamî birusno? Namê muxtarî birusno. Ez merd? Ya muxtar Kuresiz o, muxtar. Muxtar Kuresiz o, muxtar Eylül ara uyara. Ma muxtar ke Heyderî nêrê sevîyenî. Haqa aqil bare kerd kut. Ça kuta herî. Destê Kuresiz ya nîyo. Destê mi ra yeno. Ya namê to ra birusno, ya namê mi ra. Mektup ke gönderiyor. Mektup ke gönderiyor. Gönderiyor. Gönderiyor ya. Gönderiyor. Aferin. Gönderiyor. Ya benim namıma. Ya benim. Ya benim namıma. Namıma. Ya da ananın namına gönder. Yani ya namê mi ra, ya namê moa xo ra. Ananın namına gönder. Ya namê to ra, ya namê mi ra. Bir imza gelir. Ez zona nazik. Ya sen benden düşmüşsün yani, ne o kadar? Nazik yerde. Bunda mi çi zon nat ya? Ayşe gel, o da ama takası kena ya. Yê mi tome, to ça çêver kerd? Honda a çêneke nusnê uza de. Ne çik o? Eke wend kara soluk çêro. Cezar vekerê. Ha, gidin. Yê nika ti qala amka mi ça kena? Haqo, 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 tamam. Yere amka to rê sî. Ma ti vana zarf a? Amka to. Heya. Amka to ya. Ti va Haq kena mektube bije. So, so çê amka na Zerife, Zere. So çê Zere, fekê Zere rake. Ame. Vaze Zere. Amka to nîya, na xete kena xeta bîne, nama xetu Zerife. Mesela? Vana, nêzon tenê ha. Ma ya nêzon ça kesik. Siktir et.